Heil og sæl. Ég alltaf minnst allra sem kem í pontu. Heyrið alveg nógu vel í mér. Það ekki auðvelt að standa upp eftir að hafa hlýtt á svona erindi. Eins og hjá honum Gunnlegi. Þetta snart mig mjög og ég var svona örlítið meir undir lokin. En þetta tengir samt mjög vel inn í þetta efni sem ég ætla að tala sem tengslin á milli. Heilsufars, lífskjara og jöfnuðar. Rannsóknir sína og hafa gert það ára tugi, þetta ekki nýtt efni, að heilsufar fólks megi beint eða óbeint rekja til mismunandi félags, efnahags og sálfélagslegra þátta í lífi þess og umhverfi. Og Alþjóða heilbrigðismálastofnun hefur sett núna á oddinn, það áætlun og til ársins 2028 til þess að vinna bug á ójöfnuði og í þeirri skýrslu þá þessu líst sem svona lífsferli, þetta svona life course, þetta í rauninni frá vöggu til grafar. Aðstæðnar sem fólk fæðist í, sem fólk þroskast í, sem fólk lifir í, vinnur í og deyr í. Það í rauninni þetta mengið sem við erum alltaf að glíma við alla daga. En í ljósi þess að félagslegum gæðum, efnagslegum gæðum misskipt og að það tengsl á milli heilsufars og þessara gæða þó eðlilega verður til heilsu ójöfnuður. Þannig að þar sem tekjum misskipting mikil að þar verður oftast líka heilsu ójöfnuður til staðar. Í hnotskurn það má eiginlega segja sem svo að rannsóknir sína heilt og litið að einstaklingar sem með góða menntun, sem með ágæta tekjur sem búa í öruggu umhverfi, þeir lifa jafnaði lengur, þeir búa við betri heilsu en einstaklingar sem tekjulágir og með minni menntun. Í raun má segja að þessi þættir hafi oft og tíðum að geti haft sjálfstæð áhrif á heilsufar fólks. Og af hverju skiptir þetta máli? Auðvitað, við síðu þjóð og það siðferðiskenndin auðvitað líka sem rekur okkur áfram. En þetta stærra mál en svo. Þetta í rauninni spurningum alheimskapital. Heilsufar hverjar þjóðar auðlind. Og ekki bara þjóðarinnar. Heldur þurfum við þurfum að vera með sömu sín og önnur lönd í heiminum. Þetta þarf að verða hnattrænt, glóbalt fyrirbæri að heilsa skipti máli. Og ástæðan fyrir því svo að heilsu ójöfnur að hann virðir ekki landamæri. Það bara þannig. Og við sjáum til að mynda COVID-19, það hefur afhjúpað gríðarlega misskiptingu viðsvegurum heiminn og stéttaskiptingu. Og það sem gerir þetta svolítið snúið að þá sjáum við að það mjög erfitt að halda utanum tölur þeirra sem smitast. Tölur þeirra sem látast af sjúkdómnum og það hefur líka reynst mjög erfitt að vinna bug á farsóttinni í þessum löndum. Við búum í litlu samfélagi, það virðist alltaf vera smækka og smækka. Við ferðumst mikið og þar að leiðandi heilsu ójöfnur í öðru landi líka okkar mál. Innrásin í Úkraínu annað dæmi. Úkraína hefur lengi átt í erfileikum. Landa sem hafa verið átök lengi og núna þau aldeilis búin að taka stökk. Og sjálfsögðu tökum við fagnandi á móti öllu þessu veselins flóttafólki. En innviðir í Úkraínu hafa ekki alltaf verið góðir, ekki eins góðir til dæmis og hér. Og þá skiptir rosalega miklu máli fyrir okkur að það verði ekki til annað lag, neðra lag í stéttaskiptingu okkar þessi fólk. Sem kemur inn með báða heilsu heldur áfram að vera með báða heilsu. Þannig að þetta samt sem á mjög flókið samspil. Það dálítið flókið að draga upp mynd af einstaklingi og heilsu hans. Það margir þættir sem koma þarna að. Heimi núna þá mjög margir svona heilsustofnanir sem farnar að leggja áherslu á svona outreach aðferðafræði sem er þá að taka á þessu félagslegu þáttum líka. Ein slíkra NOAA og hún í Bandaríkjunum og þar bara víða.
Og það sem þeirra rannsóknir hafa daldið sýnt og ég vísa aðeins í þetta í greininni og tala bara meir allt efni þar. Ef þessi rannsóknir þeirra hafa sýnt til dæmis að heilbrigðiskerfið að það í rauninni getur skýrt og tekið á kannski 20% af okkar vanda og við könnumst alveg við þetta sjálf. Það einstaklingur fullorðin sem með sykursýki. Hann getur fengið þess á Íslandi, hann fær lyf og hann getur leita til læknis ef hann þarf, en restin síðan undir honum komin. Þannig að hinn 80% þá blasir við svona ótrúlega fögur, litrík og flókin mynd. Í þessari mynd, hún teiknuð með tilliti til þessara rannsókna. Þetta eru rauninni svona heilsu, þetta heilsuferli, life course, hjá einum einstaklingi. Og út frá rannsóknum Nóa, það má segja sem svo að í efsta sæti tróna félags- og efnahagslegir þættir. Eins og til dæmis menntun, ég held ég verði að stæla ráðherra. Því að ég er ekki að sjá hérna og þá eru þið bara í þoku. Og þá ég aðeins örugari og líður aðeins betur með þetta. Ég allavega, nú sé ég stafina. Já, ok, það sérst menntun stað á vinnumarkaði, tekjur, það líka samböndin sem við erum í, nánd, stuðningur og svo frammeðis. Þetta skiptir verulegu máli. Næst og eftir það heilsu hegðunin og við vitum það alveg að ef við erum að borða allt og mikið nammi og vondan mat, hreyf okkur lítið, reykja, að þá nú líkur á því að heilsan fari nú aðeins vestnandi. Heilbrigðiskerfið, eins og þeir kom inn á 20%, þar skiptir þetta aðgengimáli, gæðu þjónustunar en líka menningin í landinu. Þannig að ef einstaklingar treysta ekki læknisþjónustu, þá ekki víst að hún muni nýtast þeim mjög vel. Síðustu, þá koma umhverfisþættir, þetta svona svolítið fysískir umhverfisþættir, mengun, loftslag og auðvitað átök sem þetta sem daldið málmálana í dag. Það sem gerir þetta líka snúnara en ella að það ekki línulegt samband þetta milli. Það nefnilega, sambandið í rauninni bara þess og kruss. Tökum dæmi. Tekjur hafa vissulega áhrif á heilsuhegðun, ekki satt, og menntun og líka nánd. Heilsuhegðun hefur líka og getur haft áhrif á stöð og vinnumarkaði og þar alvegandi tekjur. Heilbrigðiskerfið, og eins og samstarfskona mín sagði í morgun, í stríði þá hvorki aðgangur að heilbrigðisþjónustu, nýja góðri fæðu, nýja jafnvel nánd og samvistum. Þannig að þetta mjög flókið. En við skulum samt flækita örlítið meira og tala einstaklingin sjálfan sem auðvitað bara afsprengi þessa alls, viðhorf og sjálfsmynd. Og þannig að það viðhorf okkar til lífsins, til okkar sjálfra til dæmis, heimurinn góður eða vondur og þar fram eftir götunum sem dáldið ræður því og hefur áhrif á hvernig við glímum við þetta áreiti og þetta ytra umhverfi okkar. Síðan á móti hefur þetta ytra umhverfi líka áhrif á sjálfsmynd okkar og viðþorf. Þannig við sjáum að þetta verður allt, þetta bara einhvern veginn svona hringferli. Og til að vísa í orð Vigdísar áðan, þegar við tala trú á eigin getu, þá voru það nákvæmlega svona umhverfi. Þessi trú á eigin getu verður til eða verður ekki til. Og þarna þarf starfsendurhæfing alltaf að koma inn í og reyna að grípa inn í. Á Íslandi, okkar góða landi, eru vísbendingar heilsu ójöfnuð. Ég ætla bara, þetta eru tvær myndir. Í fyrri myndinni þá sjáum við hérna meðal ævilengd 30 ára einstaklinga eftir kyni og menntunarstigi. Byrjum á efstu línunni, þessari gulu línu. Við sjáum að konur með framhaldsið háskólamenntun með að búast við því að lifa lengur en bæði karlar og konur með minnimenntun. Ef við lítum á bláu línuna neðst, þá sjáum við að karlar með grunnskólamenntun með að búast við því að lifa skemur en konur og karlar með meiri menntun. Við getum einnig skoðað heilsufarslega takmarkanir og þá erum við að tala eigin mat fólks á þeim. Þarna sjáum við tölur frá 2005 til 2018.
og þeim skipt eftir menntunastigi. Burt sér frá menntun, heilt og litið, þá sjáum við að það hlutfallslega algengara að einstaklingar segja að þið búið við takmarkanir í daglegu lífi. Kosti sér nokkrar eða verulegar. En við sjáum einnig að einstaklingar með háskólapróf, þó að það sé aðeins farið að færast þarna saman, draga saman með hópunum, að þeir eru síður líklegir til að taka svo til orða. Þannig að það alveg greinilegt, menntun ekki endilega beinn orsakaþáttur, alls ekki. En það greinilegt samt sem áður að aðstæðu fólks hafa áhrif á heilsufar og lífslíkur. En þá, hvað góð heilsa og hvernig mælu við heilsu? Og það eru þetta það sem við hjá virk oft og fleiri aðilum stöndu frammi fyrir. Hvernig mælu við heilsufar? Almennt, það eru þrjú hugtök sem menn oft nota eins og það sé eitt og því sama, en það rangt, þetta eru þrjú hugtök sem eru aðskilin þó svo að þau líka skerist eða skarist á. Sjúkdómar, disease, heilsuleysi, illness og veikindi, sickness. Þessi hugtök þýða ekki það saman. Ok, sjúkdómur veldur ekki alltaf veikindum eins og við vitum. Og sjúkdómi getur líka verið vanvirkur og svo getur það líka verið þannig að einkennin koma og fara á víxl. Að samanskapi einstaklinga með sjúkdóm þurfa hvorki vera veikir né heilsuleitlir og líka öfugt. Einstaklingar geta verið veikir og heilsuleitlir án þess að vera með sjúkdóm í sjálfu sér. Þannig við sjáum að það sem við ætlum að mæla getur stundum tekið á sig mjög ólíkar og óskýrar myndir. Þetta flæki samanburð yfir tíma og á milli landa. Þannig ef við erum að skoða sjúkdóma og tíðni sjúkdóma, þá þurfum við að hafa í huga að við erum bara að skoða tíðni sjúkdóma. Við erum ekki að skoða heilsufar, skerðingar eða neitt slíkt. Þetta bara tíðni sjúkdóma. Og eðlilega þá þurfum við meiri upplýsingar en það. Vandinn ennefnilega að sjúkdóma verða til í heilbrigðiskerfinu. Það að segja einstaklingur sem býr í landi þar sem engin heilsugæsla. Hann ekki með sjúkdóm. Sjúkdómar eru hvorki greindir né skráðir nema að það sé heilsugæsla eða eitthvað heilbrigðiskerfi til staðar. Mat á eigin heilsu því farið að vera svona mjög, ég myndi segja, ríkjandi mælikvarði allavega í samanburði milli þjóða og líka yfir tíma. Og þá einfaldlega spurt að jafna því hvernig metur þú heilsu þína, andlega eða líkamlega. Svo eru þetta fleiri spurningar svo sem. Í þessu kostetin eru auðvitað þeir að þarna fólk þarf ekki að hafa þekkingu á einkennum til dæmis. Það þarf ekki að vita hvað sjúkdómar heita. Það í rauninni segir bara mér líður svona í dag. En auðvitað segir þetta lítið þróun sjúkdóma. En rannsóknir sína þetta og meiri segja eru alltaf að sína það betur og betur og betur. Sambandi verður sterkara. Að einstaklingar sem telja sig heilsulitla eru líklegri en aðrir til að vera með heilsubrest og þeir eru líka líklegri til að lifa skemur og jafnaði. Margar rannsóknir sem hafa sýnt langtímarannsóknir samkeyrðar við dánarmeinaskrá eins og í Bandaríkjunum og sjúkraskrá staðfesta þetta. Þannig þessi mælikvarði góður svona heilt og litið. En við hjá virk, við erum með þetta þarna mitt í súpunni að halda utanum þetta allt saman. Og starfsendurhæfing eru þetta ofbáslega góður vettvangur til þess að greina kortleggja skoða vandana þessu leita. Því við erum bæði með líkamlegu þættina, með sjúkdómana, við erum líka með félagslegu og umhverfislegu. Hjá okkur það vönduð kortlagning á vanda hversu eins í upphafi, það líka eftirlit út þjónustu fyrirlin. Við reynum að mæla reglulega, svona kvantitatívar mælingar á líðan. Upphaf og lokþjónustu og við ætlum líka að innleiða mælingar miðbyggþjónustu. Einnig erum við mælingar eftir að þjónustu líkur jafnvel í talsverðan tíma á eftir og núna þá segi ég stolt frá því að við erum búin að koma á svona panel. Ég reyndi að finna almennlegt orð yfir panel og það gekk ekki. En við köllum hann heilsufarshóp virk og í honum eru núna 1000 einstaklingar og það sem við getum í rauninni lagt fyrir þá frekari kannanir og vonir standa til að það muni alltaf halda áfram að bæta stíðan. Við erum líka núna að innleiða gagnreind
mælitæki þar sem við getum líka borið okkur saman við aðra. Ég ætla bara að fara mjög hratt yfir sögu hérna. Af því að ýmislegt af þessu í greininni og svo getið alltaf haft samband eða viljið frekar upplýsingar. Ég ætla rétt að minnast á velsældarkvarðan sem landlæknisembættið með og leggur fyrir mánaðlega og spurningar um andlega og líkamlega líðan og svo það EQ5D sem í rauninni svona hagrænt mælitæki til að mæla heilsutengd lífsgæði. Ég kem aðeins inn á það hér á eftir. Að lokum viljum við stundum taka púlsinn á þjóðinni og ég ætla að sýna ykkur aðeins við báðum maskinu að gera fyrir okkur könnun og ég ætla að fara aðeins í þær niðurstöður í næstu þremur glærum. Andleg og líkamleg líðan almennings eins og hún var í febrúar 2022. Heilt á litið, án samanburðar segir þetta kannski okkur ekki mikið en við sjáum þarna að einstaklingar sem meta heilsu sína lélega, þess andlega heilsu sína lélega um 4% og einstaklingar sem meta líkamlega heilsu sína lélega um 7%. Í samræmi við efni sem ég fór yfir hér áðan og kenningarnar, þá breytist þessi mynd aðeins þegar við skoðum þetta út frá menntun og tekjum. Byrjum hérna á líðan eftir menntun. Þarna sjáum við á vinstri ástnum andleg heilsa og á hægri ástnum líkamleg heilsa. Það kannski með andlegu heilsuna, það kannski ekki skýr munur eftir menntunastigi nema hvað varðar háskólapróf. Einstaklingar með háskólapróf eru þarna margt hægt líklegri til þess að líta svo á að andleg heilsa þeirra sé góð. Líkamlega heilsan aðeins skýrari, þar þessi tröppugangur eftir menntunastigi en að samaskapi einstaklingar sem einstaklingar með háskólapróf meta líkamlega heilsu sína góða. Heimilistekjurnar sýnir þetta í rauninni enn skýrar. Við með fjögur tekjubil. Andleg heilsa áfram á vinstri ás og líkamleg heilsa á hægri ás. Ef við lítum aðeins á hópin sem í lægsta tekjubilinu, þá sjáum við að hann er líklegri en aðrir til þess að líta til að meta andlega heilsu sína lélega. Og við sjáum hérna ef við skoðum góð heilsa. Já, það sést ekki, já. Hérna, já, ok, músin. En ef við lítum á góða þá sjáum við að þetta er rauninum bara tröppugangur upp á við eftir tekjubili. Annað sem satt mjög áhugavert í þessu og gæti tengst hugmyndum jöfnuð. Fólk að þetta heldur ekki áfram. Sjáuði efstu tvo flokkana, 800.000 og síðan milljónið að herri. Það engin breyting þar. Kannski það vegna þess að kvarði nær ekki að herra, en eins og ég segi, ef heilsan góð eða mjög góð, þarf hún og getur hún verið betri. Ég held ekki, sko. Þannig að þetta finnst mér vera svona ágætis vísbending það að þú þarft ekki eiga mikið peningum, þú þarft bara eiga nóg, það sem dugar. Fjárhags erfileikar dálítið önnur vídd. Þá ekki verið að spyrja tekjur, heldur bara hvort að þú auðvelt eða erfitt með ná endum saman og þetta bara klassísk spurning sem mikið notuð. Hérna sjáum við að þeim sem segja að andleg heilsa sé góð, þá mjög fáir þar sem erfitt með ná endum saman. Það líklegra að einstaklingar sem líta á að meta heilsu sína andleg heilsu lélega að þeir séu í þessum hópi. Síðan einnig auðvitað líka í millibilshópnum, en svo sjáum við hérna þegar við að skoða hópin sem auðvilt menn á endum saman að það miklu líklegra þar að fólk meti heilsu sína góða. Svipum að segja líkamlega líðan. Við sjáum minnstri þérna. Einstaklingar sem meta líkamlega heilsu sína góða eru líklegri til að vera í hópnum þar sem auðvilt að ná endum saman. Ég vil taka samt fram að þetta eru tvíbreytu tengsl. Þetta ekki þessi flókna mynd sem ég dró upp áðan. Hún auðvitað ekki hér til staðar. Þannig þetta eru vísbendingar í sjálfu sér. En höldum áfram og ljúkum þessari yfirferð og skoðum heilsutengd lífsgæði, EQ5D. Ég fjallum hann í greininni, þannig ég ætla ekki að eyða miklu púðri í kvarðan sjálfan hér. En hann metur að mælir
heilsutengt lífsgæði á fimm vítum. Þessa vítir eru hreyfigeta, sjálfsumönnun, venjubundin störf og athafnir, svona daglegar athafnir, verkir, óþægindi, kvíði og þunglyndi. Almennt kvarðin kannski ekki endilega notaði svona. Ég legg hérna summa stigana saman. Ég breytta aðeins kvarðanum þannig að þetta taka gildi á bylnu 5-15. En á meðal vina þá held ég að manni sé leifilegt að gera ýmislegt. Ég núna með, þetta eru fjórir hópar en tveir eru rauninni sami hópurinn. Við erum annars vegar með mælingu á þjónustu þegar við virku í upphafi þjónustu. Mæling á þjónustu þegar við virku í lok þjónustu. Mæling á þjónustu þegar við virku 414 mánuðum eftir að þið luku þjónustu og svo samanburð við almenning í maskinu. Þjónustu þegar virk mælast með 11 og hálft stig í upphafi þjónustu og ég vil taka fram að það munar hvert stig er dálítið mikið. Þið sjáuð það af öllum þáttunum þessu vítum að til þess að fá 15 sem lágt þá þarf þú að vera í botni sem sagt, eða á botni í öllum fimm vítunum. Þú ert rúmliggjandi og þú getur ekki hugsað mig sjálfur. Þannig einstaklingur eru þetta ekki leiðinni í starfsendurhæfingu. Og líka að 15 að þá þarft þú að vera algjörlega í toppi. Þú ert ekki með verki að jafna því eða neitt slíkt. Þannig að þjónustu þegar virku upp á þjónustu öllu og hálft stig. Við lok þjónustu þetta marktækum munur 2009-2021 12 og hálft stig. En það sem gerist og í samræmi dálítið við rannsóknir sem svo spennandi. Þetta hérna eru þjónustu þegar virk 4-14 mánuðum eftir að þeir luku þjónustu. Þetta ekki í rauninni sami hópurum per se að hluta til jú. Þessi einstaklingar þeir luku þjónustu árið 2021 þannig að þeir eru að hluta til inn í hópnum sem lauk þjónustu og þeir eru líka inn í hópnum sem hóf þjónustu. En bara lítið hluti. En rannsóknir sína að bataferli langt og það heldur áfram eftir að þú ert búin að ljúka meðferð hvort það sé í heilbrigðiskerfinu eða í starfsendurhæfingu. Þannig að þetta harmonísirast alveg við það. Síðan sjáum við hérna þjóðgátt maskinu. Þetta því svo kallaða almenna þýði, heilbrigt þýði, svona þannig séð, samanborið við dálítið veikt þýði. Það munar samt bara einum heilum í lokin á þjónustu þegum eftir að þjónustu lauk og maskinu en samkvæmt rannsóknum þá ólíklegt að jafnaði að einstaklingar nái það miklum bata þeir verði bara eins og aldrei hafi neitt komið fyrir þá. Það sennilega ekki þannig. En greinilega þeim heldur áfram að batna og það eru raunin það sem skiptir öllu máli svo ég vísa nú í orð Gunnlaugs hérna. Á undan mér. En þá þessu lokið hjá mér í dag og ég bara þakka kærlega fyrir. Og já, þið bara getið haft samband ef þið eru með einhverjar spurningar.